Naimbag manen nga oras ken naimbag nga aldaw di manon iti gundaway nga taibingay dagiti damdamaga itang aldaw iti Martes, August 25, 2026. Siya manen apo ni Simbay nga magibingay kadagiti damdamag. Parang aron apo iti ulo dagiti damdamag manipod iti lokal enggana iti nasyonal. Panang iunay-unay ni Governor Lakwasan iti nakalukat a komunikasyon nagbalin nga sentro ti panagbisita dagiti punong barangay ti Sagada. Nasurok talo gasot nga estudyante iti Montañosa nang awat iti wage counterpart da manipod iti SPES. Benguet State University na Schools Division Office ti Mountain Province at tinulong para iti Galatis di Adal Community Program. Kapulisan kan sektor ti edukasyon nagkaykaysa para kadagiti programa pang iti kabataan ken edukasyon iti Mountain Province. Probinsya ti Benguet na ipasidong iti state of calamity kapo iti nakaro at dadael an nasagrap na manipod iti tudo ken landslide. Dadael iti infrastruktura dito'y Cordillera din manon iti 1.75 billion na rehiyon nagtaltalinad ang naka-blue alert. Sa mga gasot kan enam nga lugar iti Cordillera at pagpagad iti landslide kan layus gapu iti habagat. Panagpaado iti nainsigudan anat natengken prutas maisaksakan kontra iti climate change. Tradisyon ti punok ijay ifugaw na baligyan ay patungpal kas panagyaman iti napintas nga api. Implementasyon ti Executive Order 122 iti critical minerals binabalaw ti maysa a mamanday linteg gapu iti pangta iti daga ken komunidad. Kana balakad ti DSWD kadagiti naganak pagtaengan aramida na anatalged para iti mental health dagiti ubing. Parang aron apo iti detalye dagiti damdamag. Inyunay-unay ni Mountain Province Governor Bonifacio Lacwasan Jr. tinapateg a papel ti nakalukat ken agtultuloy a komunikasyon kadagiti lokal a leader tapno mas a mapaibaga ti tapno mas a mapaimbag ti tumunggal komunidad iti probinsya. Imbaga daytoy ni Lacwasan kasarunod ti panagbisita nga insayangkat da punong barangay Josephine Pang-i ti barangay Tupan Sur ken Alice Daday iti barangay Gesang ditoy Sagada. Iti kalman na Agosto 24 sa Governor's Mansion. Iti panagsasango da ket nagundawayan dagiti leader iti barangay nga ibingay dagiti damag banbanag ken pakasaknan manipud iti masakupan da lugar. Sigon ni Governor Lacwasan ti panang imentenar a nakalukat ti linya ti dialogo ket tulba ka iti panangpatibker iti relasyon ken panakitinulong ti gobyerno probinsyal paturong iti naduras a Mountain Province. Iti sabali adamag iti lokal di mano diti talo gasot 70 kun maysa nga estudyante manipud iti nasabasabali nga munisipalidad ti Mountain Province ti nang awat iti sweldo da iti sidong ti special program for the employment of students wenno daytoy SPES. In Pangulo ni Provincial Governor Bonifacio Lacwasan Jr. kadua ti Department of Labor and Employment kay Provincial Public Employment Service Office 1 peso ti panangiwaras iti pakabuklan nga 2.7 million pesos. Sa Mayan Sports Complex ijay Bontok ang mangibagbagi iti 60% nga wage counterparty provincial government para kadagiti benepisyaryo. Itinasaw nga aktibidad ket pinagaan ni Governor Lacwasan dagiti kabataan nga aggaget ken aramiden nga ti kapadasan da daytoy iti panag-adal ken iti masakbayan.
Palagitmat ni Provincial Treasurer Rafael Lingbanan, usa rin nga usto tinaawat da kwarta, kanliklikan ti anyaman abisyo, tapnosan ang masayang ti inbanuganda. Ti programa nga SPES kat panggap na atulungan dagiti marigrigat nga may karing nga estudyante nga agbirok para iti panggastos iti eskwela kan makagunod iti nasayat nga kapadasan iti trabaho. Tiya sa Balyadamag, kat nangyuswat iti baro nga alyansa ti Scouts Division of Mountain Province, kana Benguet State University wenno BSU iti napalabas alawas para iti implementasyon ti Galatis di Adal. Dahito kat may nga community-based empowerment kan capacity building para iti parents, teachers, kan youth. Iti sidong ti Sustainable and Inclusive Peace and Transportation wenno daytoy SIPAT program ti BSU nga subsuportaran ti Office of the Presidential Advisor on Peace, Reconciliation and Unity wenno OPA-PRO, nakatutok ti inisyatiba iti panangted edukasyon, kasanayan kan panangpapigsa iti komunidad babaen iti upat akang runaan nga aktibidad. Daytoy ket ti aywan, daddad at agni ken gaget ken tilinawa. May patungpal ti proyekto iti Barangay Anabel ken Butuagan, partikular para kadagiti estudyante manorsuro ken naganak iti Anabel Elementary School, Butuagan Elementary School ken Butuagan National High School. Iti daytoy akatulagan ket ipangulo ti BSU ti panagsukiso panagsanay ken monitoring. Itintumot at ti SDO Mountain Province ti agkita iti focal person para iti panakaipatungpal dagiti programa. Akam tinasaw a partnership nga iasideg ti dekalidad a panag-adal ken serbisyo iti komunidad. Iti sa balipay apo nga damag ket inda uluwan ti kapulisan ditoy Mountain Province ti serye dagiti para publiko a serbisyo ken edukasyon para kadagiti learners iti probinsya iti napalabas alawas. Inaramid ti First Mountain Province Provincial Mobile Force Company. Iti panangipangulo ni Police Lieutenant Colonel Efren Cugasi, ti duwa aldaw nga Children's Education and Development Program sa Ijaya Tambuan Elementary School iti Agosto a 19 enggana iti 20. Malaksid iti libre apukis ken panagimula iti talupulong nga fruit-bearing seedlings kadwa dagiti teachers ken estudyante. Kata nangipaimot lang ti pulisya iti lektora uno daytoy lecture may kontra iti bullying, child abuse, anti-insurgency. Manipod iti kindergarten enggana iti grade 6. Nayon dito'y kat nakimay samot lang ti 4th Maneuver Platoon ti 2nd Mountain Province Provincial Mobile Force Company. Itinay patungpal nga donation drive ti Ego Reach Organization. Montañosa Chapter sa Anabel Elementary School Extension, ijay Sitio Pusong Sadanga, idi mata Agosto 21. Babaan ti panagtitinulong ti kapulisan, dagiti donor ken ti komunidad, ket nabaligi na idanon dagiti school supplies ken hygiene kits para kadagiti estudyante. Parabot iti detalye dagiti damdamag iti agriko sa rehiyon ti Cordillera. Ni pasidungan iti state of calamity ti entero a probinsya ti Benguet iti Kalman aldaw iti Lunes kalpasan a dumanon iti nasurok may 1 bilyon a piso ti na-record dadael. Ti dadael iti agrikultura ken infrastruktura nga itud dati diretso a panagtudo iti manon nga lawas ken dagiti panagrega ay ti dagdaga. Inaprubaran ti Sanggunian na panlalawigan nga idadauluan ni Vice Governor Marie Rose Fongwan na kapes ti nasaw a deklarasyon iti naangay nga regular session sa barangay Basil, Tublay, kasarunod ti rekomendasyon ti Provincial Disaster Risk Reduction and Management Council. Gapo dito'y katdagos nga usaran ti gobyerno probinsyal ti 38 milyon a piso manipod iti Quick Response Fund wenno QRF para iti panang idanon iti relief assistance ken panang simpa kadagiti nadadael a para publiko a pasilidad ken kalsada iti entero nga Benguet.
Iti nakasilpo a damag agtaltalined iti sidong ti blue alert status ti entero nga Cordillera gapu iti awan sardeng a panagtudo na ken epekto ti madi a kasasa ti panawen. Iti kabaruan nga report ti Office of the Civil Defense no OCT Cordillera, iti kalman aldaw iti Lunes, Agosto 24, dinmanunen iti nasurok 1.754 bilyon ti dadael iti infrastruktura idintumot a dinmanon iti 8.188 million pesos ti lugi ti sektor ti agrikultura. Nakalisamot lang ti 2.5 na dadael nga balay no sa dinukot 24 dito iti totally damage. Itakot adati na i-record asa nga pulo ken upat a nasugatan. Bayat aban bantayan lata ti emergency response teams ti kasasaad ti sangapulo ken maysa a pamilya kadagiti evacuation na centers ken tinasuro ka siyam nga wenno daytoy nasuro ka sa nga gasot siyam a pulo nga pamilya nga magipapagyan kadagiti kakabagyan da. Saan met wenno napanmet nga 60.38 million pesos ti tulong ang naipaay ti DSWD ken local government units iti apektado nga residente. Saan met asumardeng ti palagip ti Department of Public Works and Highways kadagiti biyahero gapu kadagiti nakasera nga kalsada iti agrikos ti rehiyon. Iti pala ang konektado nga damag, nakakabil ita iti nangato apang tati landslide ken flash floods ti sangagasot ken enem nga luglugara iti Cordillera, kapu iti agtultuloy at tudo nga ipapaay ti hanging habagat. Nagbalaag ti Mines and Geosciences Bureau, wenno MGB Cordillera, Regional Director ani Socrates Gaerlan. Kadagiti lokal a gobyerno abantayan dagiti high-risk communities ken magipatungpal iti preemptive evacuation no kasapulan. Basar iti record ti MGB, kaduan dagiti agpagpagad a komunidad ket masarakan iti probinsya ti Kalinga. Iti 50 a lugar. Kasaruno ti Benguet iti 24, Ifugao iti 22. Mountain Province iti 7, ken Apayao iti 3. Nagwarning bet lang ti Pag-asa a dumanon iti 50 hanggan 200 milimetro ti panagtudo na iti rehiyon ita nga lawas. Iti sabali adamag ket inalukoy ti Bureau of Plant Industry wenno BPI ti publiko nga ituloy ti panagmula kadagiti nainsigudan nga natnateng ken prutas. Tapno maisigurado ti makaanay a supply ti taraon iti nga ti epekto ti climate change. Sigun ken ni BPI Training Coordinator Dr. Divina Jose, perpekto para iti backyard ken urban gardening dagiti katutubo a mulmula. Gaputa maibagay kadagitoy ti agbaliw-baliw nga itsura ti panawen. Malaksid iti nabaknang a nutrisyon ken antioxidants, mas anatibtib ker dagiti nainsigudan nga natnateng iti nakaro atikag, layos ken peste. Laksid pay nabababa ti gastos iti abono ken pestisidyo. Palawag ti BPI dakkel apang ta iti seguridad ti taraon dagiti panagtudo, panagreggaay ti daga ken tikag, amang dadadael kadagiti kadawyan a mula. Gapu ditoy ti panagpaado kadagiti indigenous crops ti makitkita nga epektibo a pamayan tapno agtalinaed a natalged, nalaka ken accessible ti makan para iti kada pamilya. Iti may sapaya detalye ti damag iti rehiyon, nagtipon-tipon manen dagiti komunidad iti Hapaw, Baanga ken iti nungulunan iti munisipyo iti Hungduan. Iti Ifugao iti Agosto 22 iti napalabas nga lawas para iti tinawen a selebrasyon ti Punno. Maysa daytoy a sagrado nga ritual ti panagyaman nga opisyal nga agleplepas iti panawen ti panag-apit iti pagay. Naangay ti ritual iti karayan na Nunhipukana. No sa dinno ket nagbalin nga sentro ti okasyon ti guyudan wenno ti tradisyonal a ginuyod usar ti kayo nga dati kawit na. Tinasaungay ayam ket saan laeng a panubok iti kinapigsa no di simbolo ti panagkaykaysa, panagtitinulong ken namnama para iti adu nga apit iti sumarsaruno a panagmumula. Iti panaglepas ti ritual ket mabalin manen nga mangan iti ikan ken dumapay a taraon manipud iti baybay a maiparit a kanen iti panawen ti panag-aapit.
Tiya punok kat opisyal na ilista iti 2015 iti UNESCO Representative List of the Intangible Cultural Heritage of Humanity. Panangbigbig iti nabaknang a kultura ken at tawid ti Ifugao. Iti damdamag met iti pagilian tayo nga Pilipinas binabalaw ni House Deputy Minority Leader ken ACT Teachers Party List Representative Antonio Tino the Executive Order number 122 a pinirmaan ni Pangulo nga Ferdinand Marcos Jr. Inawagan na daytoy amay sa nga wholesale surrender. Wenno pa nang isuko iti kinabaknang a mineral ti pagilian kadagiti dadakkel ken nalalawa a kumpanya ti minasan. Sigon kanitinyo, tinasaw abilin kat magpangpanggap amang establisar iti national framework para iti critical minerals industry amang ipay iti nalawa a panagpaikat wenno panang papanaw kadagiti mannalon ken dagiti naisigudan nga ubili manipud iti bukod da at daga a nagtaudan. Sa balian met lang daytoy EO 122 ti Mining Industry Coordinating Council tapno papardasen ti privatisasyon dagiti asik ti gobyerno ken palakaen ti implementasyon ti use it or lose it policy. Nagwarning ti mamanday linteg a babaen daytoy nalaklaka para kadagiti dadakkel a kumpanya. Ti minas asarken ken usaran ti nasurok 5 milyon nga ektarya ti prospective areas apangta kadagiti daga nga pang agrikultural iti pagilian. Para iti maudi at Italia dagiti damdamag ginuyugo iti Department of Social Welfare and Development wenno DSWD dagiti naganak nga agbalin a silulukat iti panang suporta ken panang tarabay kadagiti ubingda tapno matulungan isuda asangwan ti stress ken anxiety. Nakuna ni DSWD Assistant Secretary ken Spokesperson Irene Dumlao nasken kuma at ti umuna nga lugar ti proteksyon ken ayat ket ti pagtaengan wenno iti balay no sa dino ket nawaya a maibkas kuma dagiti ubing ti buteng ken danagda nga awan ti panagdillaw. Inyo nay unay ti opisyal ti kinaimportante ti presensya dagiti naganak wenno paryente ken panang usar iti guided discipline tapno makabuangay iti native care ken resilient nga personalidad dagiti kabataan. Itantandudo ti DSWD dagiti programa nga Parent Effectiveness Services wenno PES ken Family Development Sessions wenno FDS para iti 4Ps tapno mapapigsa ti parenting skills ken relasyon ti tunggal pamilya a Pilipino. Dagita nga rod apo dagiti naibingay tayo nga damdamaga para iti midday news itangal daw iti Martes. Siya pailang manan nga rod niya simpay anang ibingay kadagitoy nga damdamag ket manen naimbag nga oras ken naimbag nga malam.